Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шкулсем ҫӗкленеҫҫӗ, ҫулсем юсанаҫҫӗ, туризм аталанать. Тунӑ ӗҫсем нумай, ҫав вӑхӑтрах вӗҫлеменнисем те пур. Чӑваш Республикинчи Министрсен Кабинечӗн ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫӑмартана хуппинчен уйӑраҫҫӗ, ятарлӑ хутаҫсене вырнаҫтараҫҫӗ. Патӑрьелсем Италири усламҫӑсенчен ӗҫлеме вӗреннӗ. Вӗрентекенӗн ачасемпе пӗрле хӑйӗн те аталанмалла. Чи лайӑх класс ертӳҫи конкурс пуҫланчӗ. Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ пулнӑ май ҫак тытӑм ҫулталӑк тӑрӑшшӗпе еплерех тӗллевсемпе ӗҫсене пурнӑҫланине уҫӑмлатса пачӗ. Анлӑ тишкерӳре республика пурнӑҫӗн кашни еннех тимлӗх уйӑрнӑ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн улттӑмӗш сессийӗнче чӑн малтанах республика ертӳҫи, Министрсен Кабинечӗн председателӗ Олег Николаев наци проекчӗсене ӑнӑҫлӑ пурнӑҫа кӗртнине палӑртса хӑварчӗ. Пӗлтӗр ҫеҫ Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗ пулӑшнипе регионта 620 ытла объектра ӗҫсем пурнӑҫлама май килнӗ. 120 ҫухрӑм ҫула юсанӑ. Мӗнлесем туни, мӗнле пысӑк ӗҫсем паянхи вӑхӑтра тата палӑртнӑ тесе ҫав япаласене нумай енчен кӑтартса каласа пачӗ. Эпир ӗнтӗ ӑна питӗ тимлерӗмӗр, пӑхрӑмӑр. Нумай енӗсемпе унпа эпир килӗшетпӗр паянхи кун. Ну, ыйтусем те пур. Ҫавӑн пирки эпир ҫак канашра эпир ӑна нумай ыйту патӑмӑр. Тишкерӳ ҫырӑвӗнче вӗренӳ ҫурчӗсенче тӗплӗ юсав ӗҫӗсем ирттересси пирки те сӑмах пулчӗ. Пӗлтӗр ҫеҫ вӗренӳ ҫурчӗ 50 процент е ытларах юхӑннӑ шкулсене юсасси тӗплӗн пурнӑҫланать. Ҫӗнӗ шкулсем те 2021 ҫулта вӗренекенсене йышӑнчӗҫ. Районсенче пултарулӑха аталантармалли 61 ятарлӑ ӑсталӑх лапамӗсем уҫӑлнӑ. Йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр ял хуҫалӑх тытӑмӗ те малалла аталанать. Пӗлтӗрхи ҫанталӑка пӑхмасӑр экспорт шайне ӳстерни паха. Иртнӗ ҫул, 2021 ҫулта, чӑнах та нумай ӗҫсем тунӑ. Вӑл ҫулсем строить тӑвас пирки, шкулсем ремонт тӑвас пирки, ҫӗнӗ шкулсем тунисем. Ҫавӑн пекех тата нумай ял хуҫалӑхӗнче тунӑ районсенчи ӗҫсем. Ку чӑнах та савӑнтарать. Темле йывӑр ҫул пулсассӑн та ҫут ҫанталӑк енӗпе Чӑваш Республикинче ҫак ҫитӗнӳсем паянхи кун чӑнах та чӑваш халӑхне савӑнтараҫҫӗ. Пӗлтӗр регион тепӗр наци проектне пурнӑҫа кӗртессипе тимлеме пуҫларӗ. Вӑл туризма аталантарасси. Ҫакна май региона хушма укҫа-тенкӗ те килӗ. Республика Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи кӑмӑллӑ канмалли кунсем проектра хутшӑнса чылай туриста хамӑр тӑрӑха илӗртме пултарнӑ. Правительство пӗлтӗр нумай-нумай ятарлӑ йышӑнусем кӑларчӗ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ эп куратӑп, ман шутпа, паллах, ман шутпа, ҫак экономики системин, финанс системин пирӗн пуласлӑхӗ лайӑх. Мӗншӗн тесен инвестицисем килесси, ман шутпа, халӗ ӳссе пырать, килсе пырать. И ҫитес ҫулсенче эпир ҫак инвестицисем пулсан пирӗн ҫӗнӗ технологисем те пулаҫҫӗ, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем те пулаҫҫӗ. Апла-тӑк ӗҫ укҫи шалу та пулать. Пурнӑҫланӑ тухӑҫлӑ та ӑнӑҫлӑ ӗҫсем чылай, анчах та тимлӗх уйӑрман самантсем те пӗлтӗр пулнӑ. Федераци хыснинчен уйӑрса панӑ нухратпа тухӑҫлӑ усӑ курса ӗҫе кӗртейменни пысӑк ҫитменлӗхсенчен пӗри. Кӑҫал апла пулсассӑн федераци уйӑрнӑ укҫана тӗрӗс те вырӑнлӑ усӑ курмалли тӗп ӗҫсенчен пӗри. Глава уҫӑпа туни, отчет пани вӑл питӗ кӑмӑллӑ. Ҫапах та хӑш-пӗрисене вӑл хӑй те аса илчӗ каларӗ, хӑш-пӗр объектсене вӑхӑтра сдавать туман, укҫа тепӗр ҫула куҫнӑ тесе каларӗ. Мӗншӗн вӑл пулать? Мӗншӗн тесен паян пирӗн кун, эп шутлатӑп, ответственность пирӗн районти глава администрацисен почти ҫуккӑ. Пурнӑҫланӑ ӗҫсене пӗтӗмлетнӗ май ҫӗнӗ тӗллевсем пирки те манмалла мар. Халӑхӑн пурнӑҫ шайне лайӑхлатасси, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтересси, региона укҫа хывакансене илӗртесси, социаллӑ ыйтусемпе тимлесси малашне те малти вырӑнта. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн пӗтӗмлетӳ ӗҫӗ-хӗлӗпе кӑҫал паллашма тата та ансатрах пулчӗ. Ҫӗнӗ технологисем аталаннӑ тапхӑрта алра телефон ҫеҫ кирлӗ. Сӗтел ҫинче ятарлӑ брошюрӑсем. Кунта QR-код вырнаҫтарнӑ. Ҫак QR-кода сканировать туса Эпир те министрсен кабинечӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе тӗплӗн паллашма пултаратпӑр. Кунта сӑнӳкерчӗксем, видеосем тата ӗнтӗ, паллах, ятарлӑ ыйтӑм та вырнаҫтарнӑ. Ҫак ыйтӑмра хутшӑнса кашниех министрсен кабинечӗн ӗҫ-хӗлне хак пама пултарчӗ. Патӑрьел район экономикине ял хуҫалӑх тытӑмӗ аталанма май парать. Юхмапа Пӑла тӑрӑхӗнче пурӗ 23 ял хуҫалӑх предприятийӗ, 224 хресчен фермер хуҫалӑхӗ тата 18 ял хуҫалӑх кооперативӗ ӗҫлет. Вӗсем инвестици проекчӗсем пулӑшнипе аталанаҫҫӗ те. Иртнӗ ҫул патшалӑх пулӑшнипе 234 миллион тенкӗлӗх 20 инвестици проекчӗ хута кайнӑ. Ҫавна май 58 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленнӗ. Чӑваш Республикин Правительство комиссийӗн пайташӗсем Патӑрьел районӗнче ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе пулчӗҫ, хуҫалӑхсемпе предприятисен паха опычӗпе паллашрӗҫ. Вӗсем ҫуракине мӗнле шайра хатӗрленсе ҫитнине хак пачӗҫ. Пирӗн репортер Елизавета Цветкова Патӑрьел районӗнчен хыпарлать. Пахча ҫимӗҫе хӗл каҫармалли складсене тунӑранпа хуҫалӑхра ҫӗрулмие упрама меллӗ те шанчӑклӑ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра 2 градус ӑшӑра тытаҫҫӗ. Чи кирли, халӗ ӑна шӑнма памалла мар. Выльӑх-чӗрлӗх тытмалли комплекса, пахча ҫимӗҫ упрамалли складсене патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курса хута янӑ та. Ҫавна май выльӑх шучӗ ӳснӗ. Хуҫалӑха пысӑк тупӑш кӗре пуҫласан кунта ҫамрӑксем те туртӑнма пуҫланӑ. Хамӑр малтанах кӑтартса вӗсене, ҫамрӑксене вӗрентсе ҫав пахалӑхне, тупӑшне курмасӑр каран илсе килейместӗн вӗсене. Халь январьте илчӗ ҫак апат парас. Ирхине улттӑ ҫура пуҫлаҫ фермӑра ӗнтӗ механизаторсем. Каҫхине ӗнтӗ виҫҫе тӑваттӑра пӗтересем иккӗмӗш шас парса. 47 пин алла илсе пырать. Вот пан, если кун пек тӳлев пулчӗ таки, нумайӑшӗ Мускава кайма пӑрахаҫ. Патӑрьелсем ҫӗнӗ йышши технологисемпе усӑ курса тӗнче шайӗнче ӗҫлеме те вӗренсе ҫитнӗ. Италири усламҫӑсем пулӑшнипе кунта халӗ ҫӗнӗ производство хута кайнӑ. Ҫак оборудовани ҫӑмартана хуппинчен уйӑрать. Кайран вара ҫак хатӗр ҫӑмарта шӗвекне ятарлӑ хутаҫсене вырнаҫтараҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн вара ӑна апат-ҫимӗҫ предприятийӗсене ӑсатаҫҫӗ. Ҫӑмартана канихвет, шоколад, пӗремӗк, печени, макарон тата тӗрлӗ апат-ҫимӗҫ тунӑ чухне усӑ кураҫҫӗ те. Вӑл пахалӑхне ҫухатмасть. Ӑна мӗн пур технологие пӑхӑнса тирпейлесе кӑлараҫҫӗ. Тутар Тимешӗ ялӗнче пурӑнакан Камиль Салихова та ял шӑпи пӑшӑрхантарнӑ. Ахӑр саманасенче арканса пӗтнӗ хуҫалӑхсен витисене тирпейлесе выльӑх-чӗрлӗхпе тултарнӑ. Ял ҫыннине ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтернӗ. Хӗллехи вӑхӑтра ремонт турӑмӑр, акӑ стеллажсем тӑватпӑр мӗн валли. Тракторсене, прессене турӑмӑр ӗнтӗ. Сӳресене, шӑлсене вӗҫлерӗмӗр. Кала-мӗн. Пӗчӗккӗн акана хатӗрленетӗр пуль ӗнтӗ? Хатӗрлемелле ӗнтӗ. Халь ҫанталӑк ӑшӑтма пуҫлать. Аш-какай тупӑшне туйса ӑна кӳршӗ регионсене те ӑсатма пуҫланӑ. Тӑкаксӑр ӗҫлеме пӗлни ҫӗршыв шайне тухма пулӑшнӑ та. Выльӑх-чӗрлӗх пуснӑ хыҫҫӑн какай юлашкине сая ямаҫҫӗ. Унран йытӑ-кушак валли апат хатӗрлеҫҫӗ. Ӑна, сӑмахран, ятарлӑ шкафсенче типӗтеҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн вара сутлӑха ӑсатаҫҫӗ. Ку хуҫалӑх паха сыр тата ытти продукци туса кӑларассипе палӑрнӑ. Патӑрьелсем туса кӑларакан апат-ҫимӗҫе Чӑваш Енри ҫеҫ мар, ун тулашӗнчи лавккасене те сутаҫҫӗ. Хуҫалӑхра ӗҫлеме пултаракан ӑста специалистсене Юхмапа Пӑла тӑрӑхӗ хӑех хатӗрлесе кӑларать. Правительство комиссийӗн пайташӗсем Патӑрьелӗнчи агропромышленность техникумӗнче шкул ачисемпе, студентсемпе те тӗл пулса калаҫрӗҫ. Тӑххӑрмӗш класс хыҫҫӑн шкул ачисене профориентаци эрнисем ирттеретпӗр. Ҫавӑн чухне те эпир вӗсене профессисемпе паллаштаратпӑр, мастер-классем ирттеретпӗр. Кӗҫӗннисем аслисенчен вӗренсе пыни пӗлтерӗшлӗ. Мал ӗмӗтлӗ, тӑрӑшакан ҫамрӑксене патшалӑх та пулӑшма хатӗр. Эпӗ ку техникума суйласа илтӗм. Мана вӗренме ҫӳреме ҫывӑхрах, хамӑр районтах, инҫе мар. Вӗреннӗ май ӗнтӗ килте те атте-аннесене пулӑшма пулать ялта ӗнтӗ. Техникума вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн Чӑваш государство аграри университетне вӗренме каясшӑн агроном енӗпе. Предприятисене ҫитсе курнӑ хыҫҫӑн ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем пысӑк йышпа пухӑнчӗҫ, районӑн ӳсӗмӗпе ҫитменлӗхӗсене палӑртрӗҫ. Вӑрлӑх кондицине ҫитерменни 75 процент кӑна вӑрлӑх кондицине таран ҫитернӗ. Кунта хӑвӑртрах 100 процента ҫитерме тӑрӑшмалла. Тепӗр ҫул эпир правилӑна за ылмашӑну кӗртетпӗр те элитлӑ вӑрлӑх илнӗшӗн эпир саккун процентне тавӑрса паратпӑр. Тепӗр ҫул вара ҫӗнӗ ҫулччен вӑрлӑха кондицине ҫитермесен ҫак пулӑшӑва хуҫалӑхсем илеймест. Ҫавӑнпа йӗрки нумайрах пулать пуль тесе шутлатпӑр. Унсӑр пуҫне удобрени парассипе ӗнтӗ пӗр гектар ҫине 45 килограмм действующим веществе кӑна параҫ. 55 утмӑла таран ҫитерме тӑрӑшмалла. Туллин илсен ӗнтӗ Патӑрьел район ял хуҫалӑх предприятийӗсем, фермерӗсем паянхи кун пурте хатӗр ҫуракиҫӗсене тухма. Иртнӗ ҫул ҫанталӑк типӗ тӑнӑран синкерлӗ лару-тӑру пулнине пӗлтернӗччӗ. Ҫавӑнпа та чылай хуҫалӑх тӑкаклӑ ӗҫлерӗ. Типпе юлас мар тесе хуҫалӑхсене пахча ҫимӗҫ шӑвармалли хатӗрсем лартма сӗнчӗҫ. Хуҫалӑхсен ытларах патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курса ӗҫлемелле, улма-ҫырла, пахча ҫимӗҫ, тыр-пул туса илессине ӳстермелле. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсем Патӑрьелсен умне ҫакӑн пек тӗллев лартрӗҫ. Юхмапа Пӑла енсен ку енпе майсем ҫителӗклӗ. Эппин, ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелли ҫеҫ юлать. Республика кӑларӑм валли Патӑрьел районӗнчен Елизавета Цветкова, Георгий Кривошеин. Раҫҫейри кашни регионӑн хӑватлӑ енӗсем пур. Самара, сӑмахран, космос технологийӗсемпе малта. Чӑваш Енре электротехникӑпа хими тытӑмӗ вӑйлӑ аталанать. Хӑватлӑхпа майсене пӗрлештерсен ҫӗнӗ проектсем пурнӑҫлама та ансатрах пулӗ. Ҫакна тума пуласлӑхри инженери ӑслӑлӑхпа вӗренӳ центрӗ пулӑшмалла. Ӑслӑлӑхпа вӗренӳ центрне 2019-мӗш ҫултах йӗркеленӗ. Пуҫаракансен йышӗнче ултӑ регион: Самар, Чӗмпӗр, Пенза, Тамбов облаҫӗсем, Мордва тата Чӑваш республикисем. Центра аслӑ шкулсем, предприятисем, ӑслӑлӑх пӗрлешӗвӗсем кӗреҫҫӗ. Вӗсем ют ҫӗршыври предприятисемпе те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Сӑмахран, Беларуҫ Республикипе. Кашни регионӑн уйрӑмлӑх пултарулӑхне тӗпчесе палӑртса хурса ҫак пултарулӑхсене пӗрлештерсе ҫӗнӗ меслетсем, ҫӗнӗ шухӑшсем тупсассӑн ман шутпа пирӗн татах та аякра аякка каякан тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме майсем пулса пырӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе малалла эпир тата хастартарах пурнӑҫа кӗртсе пыма тӗллевсем лартатпӑр-ха умра. Ӑслӑлӑхпа вӗренӳ центрӗ ултӑ регионти ӑсчахсене пӗр чӑмӑра пухать. Вӗсем кунта пӗр-пӗрне усӑллӑ сӗнӳ-канашпа пулӑшаҫҫӗ, кирлӗ хыпарпа тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫӗнӗ технологисем шухӑшласа кӑларассипе, проектсем ҫырассипе Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ республикӑри тӗрлӗ предприятипе килӗштерсе ӗҫлет. Иртнӗ пилӗк ҫулта ҫак ӗҫе пурнӑҫлама аслӑ шкулта пӗр миллиард тенке яхӑн тӑкакланӑ. Университетӑн ӗҫченӗсем Евгений Кадышев центрӑн премине, Рустам Александров Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн ятарлӑ наградине тивӗҫрӗҫ. Специальная награда главы Чувашской Республики за активное участие в реализации проектов по разработке высокотехнологичных производств награждается Александров Рустам Иванович. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков. Волонтерсем ҫӗршывра, республикӑра нумайланса пыраҫҫӗ. Вӗсен шучӗпе тата ыркӑмӑллӑх организацийӗсен йышӗпе Чӑваш Ен ахальтен мар Раҫҫейри чи лайӑх вунӑ регион йышне кӗнӗ. Вӗсем пархатарлӑ ӗҫӗ уйрӑмах кӑшӑллӑ чир алхаснӑ тапхӑрта курӑмлӑ. Ҫапах та ҫак юхӑмра тӑрӑшакан ҫамрӑксене те пулӑшу кирлӗ иккен. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем тата «Эпир пӗрле» регионти штаб пуҫарнипе волонтерсене хавхалантармалли ҫӑмӑллӑхсем ҫирӗплетнӗ. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарти троллейбуссемпе тӳлевсӗрех ҫӳреттереҫҫӗ, столовӑйсенче апатланмашкӑн талон параҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вӗсем кирлӗ медпулӑшу илме тата реабилитаци тухма пултарӗҫ. Ординатурӑна вӗренме кӗмешкӗн балсем хушса парӗҫ. Вӗренӳ учрежденийӗсен йышӑнӑвӗпе волонтерсен ӗҫне хутшӑнакансене хушма стипенди тӳлеҫҫӗ. Мы должны будем отправиться по улице Эмма Юрьева, дом 10. Кто у нас поедет? Я. А, отлично. Денис Бабков тӳрех алӑ ҫӗклет Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранне юр хырса пулӑшма, аслисене ҫул урлӑ каҫарма кунта кашниех хатӗр. Дениспа Анастасия улма-ҫырла, пахча ҫимӗҫ, эмел леҫме тухрӗҫ ветеран патне. Троллейбуса лариччен вӗсен волонтер бейджне илмелле, маршрут хутне ҫырмалла, унта кам патне кайнине, каялла мӗнле ҫулпа килнине палӑртмалла. Пӗрремӗш троллейбус кондукторне ку ҫӗнӗлӗх ытлашши тӗлӗнтермерӗ. Волонтерсем пурри питӗ паха пулӑм терӗ. Денис Бабковшӑн тӳлевсӗр ҫӳрени пысӑк пулӑшу. Унччен маларах 500 тенкӗрен кая мар кӗсье ҫӳхелетчӗ тет. Анастасия Губанова вара ҫӗнӗ ҫынсемпе паллашма май пулнишӗн волонтер ӗҫне килӗштерет. Маршрут листпа удостоверение волонтер, волонтерсен удостоверенипе вӗсем хулари транспортпа, троллейбуспа тӳлевсӗр ҫӳреме пултараҫҫӗ. Волонтерсем ӗнтӗ троллейбуспа тӳлевсӗр ҫӳреҫҫӗ. Ватӑ ҫынсене эмел кайса панӑ чухне, ватӑ ҫынсене апат-ҫимӗҫ кайса панӑ чухне, хӑйсем ӗҫе волонтерский центрсене, колл-центра ҫӳренӗ чухне тоже укҫасӑр ҫӳреме пултараҫҫӗ. Волонтерсем республикӑра чӑн та сахал мар. Вӗсем халӑха тӗрлӗ ӗҫре пулӑшаҫҫӗ. Вӑйпа ҫеҫ мар, сӑмахпа та йывӑр самантсенче хавхалану туйӑмӗ парнелеҫҫӗ. Ӗҫ профессийӗсен ӑмӑртӑвӗн сумӗ ҫулран-ҫул ӳссе пырать. Ҫакна ҫулсерен ӑмӑртӑва хутшӑнакансен шучӗ пысӑкланни те, чемпионатӑн професси тӗсӗсем хутшӑнса пыни те ҫирӗплетет. WorldSkills ӑстасен ӑмӑртӑвӗ хальхинче те ҫӗршер ҫамрӑка хӑйсен пултарулӑхне кӑтартма, ӑсталӑхне тӗрӗслеме, ҫӗнӗ те паха пӗлӳ пухма май паракан ӑмӑрту. Хальхинче республика шайӗнче иртекен тапхӑрта ҫамрӑксем ҫӑлавҫӑсен ӗҫ ӑсталӑхӗнче тата пушар хуралӗпе тимлес ӗҫре тупӑшрӗҫ. Ӑмӑртӑва пухӑннисем харсӑр. Вӗсем асапа лекнӗ ҫынна пулӑшма яланах хатӗр. Ҫул ҫинче синкерлӗ лару сиксе тухсассӑн ҫӑлавҫӑсем кашни ҫыннӑн пурнӑҫӗшӗн кӗрешсе ҫӑлса хӑварма ӑнтӑлаҫҫӗ. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансен вара манекен пулин те ӑна ҫӑлмалла. Вӗсем яваплӑха чӑн пурнӑҫри пекех туяҫҫӗ. Пирӗн паян пулчӗ этап ДТП. Манӑн команда паян условно ДТП пулнӑ, унта икӗ пострадавший пулнӑ. Машина аккумулятортан кӑлартӑмӑр, электричество обесточили. Пулас ҫӑлавҫӑсен инкеке ҫакланнӑ ҫынна туртса кӑларса пӗрремӗш пулӑшу та памалла пулчӗ. Кашни хӑнӑхтарӑва пурнӑҫланӑ чухне тӳресем вӑхӑта тата ӗҫе еплерех пахалӑхпа пурнӑҫланине шута илсе хаклаҫҫӗ. Пушар сӳнтересси те ҫӑмӑл ӗҫ мар. Кунта вӑй виҫекенсен хӗллехи ҫанталӑка пӑхмасӑр тар тӑкса ӗҫлеме тиврӗ. Паян эпир дымокамера тухрӑмӑр. Унта пирӗн командӑпа кӗмеллеччӗ те пострадавшине кӑлармалла. Унта эпир языка рукав, рукав, пожарный рукав Тухнапӑр СИЗО, средства индивидуальной защиты. Эпир унта, унта нимрен те хӑрамастпӑр. Эпир кашни кун тренироваться тунӑ та, ҫавӑнпа эпир ӑна привыкать тунӑ. Эпир кашни кун заниматься тунӑ, тӑхӑрччен пилӗкчен. Нимрен те унтан хӑрамалли те ҫук. Инкеке ҫакланнӑ ҫынна ҫӗнӗ пурнӑҫ парнелесси ҫӑлавҫӑсен тивӗҫӗ пулса тӑрать тейӗн. Ҫавӑнпа та профессие суйласа илнӗ чухне чун туртӑмне кашниех шута илет, шалти туйӑма итлет. Шутларӑм та ҫак специализм мана чунпа тесе вара ҫак специалистпа хамӑн пурнӑҫа ҫыхӑнас тесе тӑтӑм эп. Пушарпа кӗрешесси, лапчӑннӑ тимӗр утран ҫынна туртса кӑларасси хальлӗхе вӗренӳ тапхӑрӗ. Анчах та куллен ӑсталӑха туптани, ӑмӑртура хутшӑнни малашнехи пурнӑҫра ҫамрӑксене шӑпах та хӑюлӑх, ҫирӗплӗх парнелӗҫ, палӑртаҫҫӗ тӳресем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Екатерина Никитко, Семен Антонов. Вӗренекенсемпе ҫивӗч ыйтӑва сӳтсе явмалла, ашшӗ-амӑшӗпе воспитани ыйтӑвӗсене тишкермелле. Эпӗ класс ертӳҫи пултарулӑх конкурсӗнче палӑрмалла. Шупашкарта вунҫиччӗмӗш хут чи лайӑх класс ертӳҫи конкурсӑн хулари тапхӑрӗ иртет. Хӑйсен ӑсталӑхне тӗрӗслеме вунӑ вӗрентекен 45-мӗш шкула пухӑнчӗҫ. Уважаемые родители, как вы думаете, почему мальчику стало одиночество по душе? Как вы считаете? Вӗренекенсен пӑшӑрханӑвӗсене класс ертӳҫипе ашшӗ-амӑшӗн пӗрле сирмелле. Ҫавна май тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле. Ачасене тӗрӗс-тӗкел воспитани парассинче ашшӗ-амӑшӗпе пӗрлех класс ертӳҫи те яваплӑ. Ачасем шкулта чылай вӑхӑт ирттереҫҫӗ. Эппин, унӑн та вӗренекенсем ҫине витӗм кӳмелле, шӑпӑрлансемпе пӗр чӗлхе тупмалла. Эпӗ ку конкурсра пӗрремӗш раз хутшӑнатӑп, ҫӗнтерессе шанатӑп, хумханатӑп. Хамӑн ӑсталӑха ӳстересшӗн ҫак конкурсра эпӗ, аталанасшӑн. Ангелина Потапова тӑххӑрмӗш класс ертӳҫи. Унӑн вӗренекенӗсен ҫулла экзаменсем тытмалла. Ҫакӑ класс ертӳҫин яваплӑхне чылай ӳстерет. Ангелина Потапова евӗр ӑсталӑха туптама конкурса тата тӑхӑр вӗрентекен хутшӑнать. Вӗсем пурте, паллах, класс ертӳҫисем. Самый классный классный манӑн шухӑшпа тӑрӑшуллӑ ҫын пулмалла, ачасене ӑнланакан ҫын пулмалла, ашшӗ-амӑшӗсемпе пӗрле ӗҫлеме тӑрӑшакан ҫын пулмалла, шкула юратакан, ачасене юратакан, ҫавӑн пекех тӑван ҫӗршыва юратни те питӗ, питӗ кирлӗ. Ыйтӑва тарӑннӑн тӗпчени, пӗр-пӗрне хисеплеме, итлеме тата илтме вӗрентесси, кашни ачана тишкерӗве явӑҫтарасси тата ытти те. Ҫакна пурнӑҫлама класс ертӳҫин ачасемпе пӗрлех хӑйӗн те аталанмалла. Эпир ҫак конкурсра класс ертӳҫине мӗнле вӗсем ачасемпе ӗҫлеме пӗлнине, ашшӗ-амӑшпе мӗнле лайӑх чӗлхе, пӗр чӗлхе тупнине тата хӑйсен маҫтӑрлӑхне уроксенче мӗнле кӑтартса панине ҫавна хаклатпӑр. Эпӗ класс ертӳҫи пултарулӑх конкурсӗ те питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ӑна кашни вӗрентекен хӑйне евӗрлӗ хатӗрленӗ. Сӑмахран, Шупашкарти 45-мӗш шкул вӗрентекенӗ Мария Федорова сцена ҫинче ачасемпе ташларӗ. Хулари тапхӑрта ҫӗнтерекен Шупашкар чысне республика шайӗнче хӳтӗлӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата 8 926 21 5 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.